madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe, ngwi pyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 23 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta, rum 8 ya rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hkaw masin ai lamang hte, htunghking ajet amyu sasat lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Otto Patrick Naw Lang Zau Jat Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hkaw masin ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Hkristu hkawhkam poi nhtoi rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkawhkam ni a hkawhkam ngu nna anhte hkap la kamsham ai rai nga ai. Shi a mungdan gaw htani htana anga nga ai. Shi gaw mungkan masha ni hpe tsawra myit hte tara rap ra ai hku up hkang nga ai hkawhkam mung rai nga ai. Hkristu hkawhkam poi nhtoi hpe Wa Shabyin Pius 11 kaw nna 1925 hta galaw na matu ndau ya lai wa ai rai nga ai. Kaja wa nga yang, Wa Shabyin Pius 11 kaw nna Hkristu hkawhkam poi nhtoi hpe garai n matsat shagrin ya shi ai shaloi kaw na pyi, Hkristu hkawhkam gaw hkawhkam rai nga ai hpe, chyum mungga hta madi madun da ya ai lam ni law law nga ai rai nga ai. Luka laika daw kaba 1, daw kaji 32 na 33 hta, lamu kasa Gabriel gaw nu Maria hpe ga sa shana ai shaloi, lamu kasa gaw, dai wa gaw galu kaba na ra ai rai nna, tsaw htum ai wa a kasha ngu ai hkam la na ru ai. Madu Karai Kasang mung shi kawa David a tingnyang shi hpe jaw na wu ai rai nna, shi gaw Yaku a nta ntsa e htani htana a up nga na ra ai. Shi a mungdan htum mat ngu ai nga na n rai, ngu nna tsun da ai rai nga ai. Dai lamu kasa Gabriel a ga hpe yu ai shaloi, Madu Yesu gaw hkawhkam rai nga ai hpe madun dan ai rai nga ai. Madu Yesu shangai wa ai aten hta hkawhkam masum gaw, Herod hpe shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw kanang rai nga a ta, ngu nna san let, Ma Yesu hpe mu ai shaloi, shanhte gun sa ai aja lawban mora hte sak jaw lai wa sai rai nga ai. Hkawhkam masum a ga san hte kumhpa ni hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam rai nga ai hpe mung madun ya ai rai nga ai. Yerusalem mare kaba de Madu Yesu shang wa ai shaloi, shawa masha ni gaw namhtan hpun lakung ni hpe dawlang nna galam let, shi hpe sa tau la ai. Dai ten hta, Hosana, dai Madu a amying hte du sa ai wa ngu ai Israela a hkawhkam gaw a nga u ga law, nga nna garu let, Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam nan rai nga ai hpe masha ni hkap la lai wa ai hpe mu mada lu nga ai. Mahte a laika, daw kaba 27, daw kaji 11 hta, munggyi wa shi hpe, "Nang Yuda ni a hkawhkam rai nga n ni?" ngu nna san ai shaloi, "Nang tsun ai hte maren ngai teng teng rai nga nngai," ngu nna shi hkum nan hkawhkam rai nga ai hpe tsun shapraw lai wa sai rai nga ai. Kaga chyum mungga ni hta mung, Madu Yesu gaw hkawhkam rai nga ai hpe madi madun ai lam ni law law nga ai rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam ni a hkawhkam shi rai nga ai. Ndai bat na Madu Yesu Hkristu hpe nga yawng nga pra hpe up ai hkawhkam ngu nna shagrau let, myit sumru la ra ai lam masum hpe karang kachyan ya mayu nngai. Langai hta gaw, Christ the King is different from secular kings. Hkristu hkawhkam gaw dinghta ga na hkawhkam ni hte n bung ai hkawhkam rai nga ai. Shinggyim labau hta hkawhkam ni law law up hkang lai wa sai rai nga ai. Dai hkawhkam ni hta Madu Yesu mung lawm nga ai. Dinghta ga na hkawhkam ni hte Hkristu hkawhkam gaw n bung nga ai. Hpa majaw ta nga yang, Hkristu hkawhkam hpe yu ai shaloi, hkawhkam arawng aya ni n mu lu ai rai nga ai. Shinggyim labau hta hkawhkam ni yawng gaw hkrit hkam ai hkawhkam hkaw seng dum nta lu ai ni hkrai rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw dumsu ulawng hta sha shangai wa ai rai nga ai. Hkawhkam ni a hpang e hkan nang na matu nga yang, sut masa hpaji, hpyen hpaji, hpaji lam amyu myu chye ai masha ni law law ra ai rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw shi hpang hkan nang na matu shaga la ai shaloi, yu maya masha ni hpe sha shi shaga lai wa ai rai nga ai. Hkawhkam ni gaw kaja dik ai hpyen leng jawn timung, anhte a hkawhkam wa ngu na Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare kaba de shang wa ai shaloi, masha ni a lawze kasha jawn lai wa ai rai nga ai. Dinghta ga na hkawhkam ni gaw ja lung seng, manu dan ai arung arai ni hte galaw da ai janmau hpe gup ai ten hta, shi Madu gaw ju hpun hte galaw da ai janmau hpe sha gup lai wa ai rai nga ai. Dinghta ga na hkawhkam ni gaw laknak hte shanhte a mungdan ni hpe rawt jat galu kaba la ai rai timung, Madu Yesu gaw tsawra myit mara raw dat ya ai lam ni hte shi a mungdan hpe rawt jat galu kaba wa hkra galaw la ai rai nga ai. Madu Yesu gaw ndai dinghta ga na hkawhkam ni hte shai ai lam law law nga ai rai nga ai. Dinghta ga na hkawhkam ni hte shai ai lam ni gaw masha ni shi hpe myit shang sha shangun ai mung rai nga ai. Lahkawng hta gaw, we are heir of kingship, anhte ni yawng gaw hkawhkam hkinhtawng dagraw la lu ai ni rai nga ai. Dinghta ga hta nga lai wa ai hkawhkam ni law law gaw, hkawhkam ngu ai arawng aya hpe tinang a n-gun hte lu la na matu shakut ai hpe mu mada nga ga ai. Dai hkawhkam arawng aya grin na matu, lu la na matu, tinang a kanu kawa, hpu kanau, makyin jinghku ni hpe sat ai hkawhkam ni mung nga lai wa sai rai nga ai. Shanhte ni yawng gaw htani htana shanhte a mungdan hpe up hkang lu ai ni gaw n rai nga ai. Htani htana up hkang ai hkawhkam ngu na gaw, Madu Yesu Hkristu sha rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam ngu ai arawng aya, ahkaw ahkang hpe laknak hte gasat nna lu la ai n rai nga ai. Wudang hpai ai ladat hte hkawhkam ngu ai arawng aya hpe lu la ai rai nga ai. Nga yawng nga pra hpe up hkang ai Hkristu hkawhkam gaw tsawra myit hte sharin shaga ai, machyi makaw ai ni hpe shamai ai, nat kap ai ni hpe nat gawt shapraw ya ai, tengman ai mungga hkaw tsun sakse hkam let, tinang a asak hpe masha ni yawng a matu nawng jau kau ai wa rai nga ai. Anhte mung kashin kamun chyeju kumla a marang e hkawhkam ngu ai arawng aya hpe dagraw la lu ai ni rai nga ai. Anhte ni kup tsup ai, anhte ni byin ai, anhte ni hkawhkam aya hpe dagraw na atsam rawng ai majaw n rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, anhte hpe shi a Kasha Madu Yesu Hkristu a hkawhkam aya hta shang lawm lu na matu, chyeju jaw da ai hkrum ai sha rai nga ai. Hkawhkam arawng aya hpe dagraw hkam la sai majaw, Hkristu hkawhkam a kasi ningli ni hpe hkan sa ra ai mung rai nga ai. Anhte ni gaw Madu Yesu Hkristu a lagaw lata ni tai ra ai. Tengman mungga hte asak hkrung let, dai tengman ai mungga hpe masha ni hpe sakse hkam hkaw tsun ra ai ni mung rai nga ai. Anhte a makau grup yin hta ra kadawn nga ai ni hpe tsawra myit hte tinang dang di dang dep ai hku ap nawng daw jau ra ai rai nga ai. Tinang a wudang hpe n hpai ai sha, mungkan ga kawn jaw ai myit pyaw hpa lam ni gade lang tam sai kun? Wudang hpe n ra ai Hkristan ni gaw Hkristan a jet n rai nga ai. Wudang hpe tsawra ai ni hte hpai let, tinang hte ni nawn ai masha ni hpe mung, tinang a wudang hpe kangka sadi dung ai hte hpai na matu lam madun ya ra ai rai nga ai. Dai rai yang she, anhte ni gaw Madu Yesu Hkristu a hkawhkam hkinhtawng hpe dagraw lu ai jet ai Madu Yesu a sape ni tai wa na rai nga ai hpe shadum ya nga ai rai nga ai. Masum hta gaw, we are the builders of Christ's kingdom on earth. Madu Yesu Hkristu gaw Pilat hpe, nye a mungdan gaw ndai mungkan ga na n rai li ai, ngu nna htan ai shaloi, shi up hkang ai mungdan nga ai lam hpe anhte hpe asan sha tsun dan dat ai lam rai nga ai. Shi a mungdan gaw anhte shinggyim masha ni chye na ai mungdan n rai nga ai. Israela masha ni gaw Messiah makam hpe aja awa myit mada kamsham ai ni rai nga ai. Shanhte hpe moi Egutu mung e mayam tai nga ai mayam prat kaw nna shalawt dat ya ai zawn, shanhte hpe mung Roma ni a up hkang ai lata kaw na hkye la na matu, mung masa chye ai hte masha ni hpe lam woi chye ai ningbaw ningla ni hpe ala nga ai ni rai nga ai. Madu Yesu hpe mung dai zawn shalawt ya ai hte mungdan lu la na matu, mung woi ai ningbaw tai ya na matu ra sharawng ai rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte ra sharawng ai mung masa lam hta woi ya ai ningbaw n tai ai. Yuda masha ni ra sharawng ai Yuda mung hpe n gaw kap lai wa ai. Rai timung, mara a mayam prat kaw nna shinggyim masha ni hpe wudang hta si hkam ai hte shalawt dat ya ai wa gaw shi rai nga ai. Shi gaw tengman ai lam hpe galaw ai ni, rap ra ai lam hpe shabyin na matu shakut ai ni, simsa lam hpe gaw gap ai ni, matsan mayan ai ni hpe karum ai ni a salum gaw, Madu Yesu Hkristu up hkang ai mungdan nan rai nga ai. Anhte yawng mung Madu Yesu Hkristu up hkang ai mungdan kata hta shang lawm na matu shakut ai ni rai yang gaw, tinang a shaga la ai lam hpe kangka sadi dung ai hte, Madu Yesu Hkristu a tara hpe hkan shadik ra ai rai nga ai. Shi a tara hpe hkan shadik ai masha ni law wa ai rai yang, anhte a makau grup yin hta ngwipyaw simsa wa na rai nga ai. Hkristu hkawhkam up hkang ai mungdan hta nga taw nga ai anhte yawng gaw, dai mungdan raw jat galu kaba na lam hpe tsawra ai ni, dai mungdan nga ai namchyim ni hpe, kaga masha ni hpe namchyim hkam sha lu hkra jaw ya lu ai ni, dai mungdan a ngwipyaw simsa lam ni hpe tsun dan sakse hkam ai ni tai wa hkra shakut ra ai. Dai majaw, anhte Hkristan hpung masha yawng gaw, Madu Yesu Hkristu a mungdan hpe mungkan ga kaw gaw gap taw nga ai masha ni rai nga ai hpe, ndai bat na Hkristu hkawhkam poi galaw ai a marang e anhte hpe bai shadum ya nga ai. Hpang jahtum hku na, dai ni anhte hpe gaja wa up hkang ai hkawhkam ajet gaw, Madu Yesu Hkristu sha rai nga ai hpe bai myit dum la let, shi a mungdan de du wa lu na matu akyu hpyi nga ga. Shi a mungdan gaw simsa ai, tara rap ra ai, tengman dinghpring ai mungdan rai nga ai. Dai ni tinang a tingkyeng myit a majaw, mung shawa law law jam jau hkrum nga ai rai nga ai. Dai zawn mung up nga ai ni a matu mung myit malai lu wa u ga, mung shawa ni hpe tengman ai tara hte up hkang let, mungdan raw jat galu kaba wa lu na matu hte, anhte a mungdan lani hte lani ngwipyaw simsa wa lu na matu, rau sha akyu hpyi nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsin sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Si du hpe dam kau let, sumsing lamu de lung wa nna, mahkra dam chye ai Karai Wa a hkram maga e, hkaw dum ma ai. Si ai hte ahkrung ai ni hpe jeyang dat dat na matu, shi bai du sha na ra ai. Chyoi pra ai Wenyi mung nga ai. Teng teng nga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sha ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Hkristu hkawhkam poi nhtoi laban rai nga ai. Hti yang ai jat chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Daniela a laika, daw kaba 7, daw kaji 13 kaw na 14, Chyum Mungga daw 2, Sirak a laika, daw kaba 1, daw kaji 5 kaw na 8, kabu gara shiga, Yawhan a laika, daw kaba 18, daw kaji 33 kaw na 37, ndai jat chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Kasang ga de yu sa nhtawm, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai, si du hpe dang kau let, aha, sumsing lamu de lung wa nna, mahkra dang chye ai Karai Wa a hkram maga e, a hka jung nga ai, si ai hte ahkrung ai ni hpe jeyang dat dat na, shi bai jasha na, yeah. Chyoi pra ai Wenyi mung nga ai. Teng teng nga ai. Yeah, yeah, yeah. Haleluya, shakawn ga. Haleluya, kungdawn ga. O hkaw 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 hkam. O Hkristu hkawhkam. Anhte yawng hpe hkye hkrang la ai Madu hkawhkam. Yubak mara raw kau ya ai Hkristu Yesu. Anhte ni hpe saw saw saw, sa ra dik ai Yesu. Anhte a jaw shi si si, si hkam la sai Yesu. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Shiga madat nu wa hpunau ni ya, Htuhkre a je amyu setse lamang bai du wa sai hte rau, dai na lamang hta, dama ni wa singting ka sa ai lam hte, mayu ni rapdaw byi ai lam hte seng ai machye machyang ni hpe tsun galen mat wa ya na nngai. Nup nnan hpe kumhpang shalai ai hpang, shana maga gaw dama ni kawn mayu nta, shing n rai, mayu ni manam ai nta de wa singting sa ai lam galaw ai. Shana shat wa sa ya ai lam mung rai nga ai. Nta hte ni dik ai shara hta tu ai kumhpang nhpang hta wa hpe dum sa nna htau ai, wa a nhka hkawt di htau ai rai nga ai. Wa a sin salum rawng ai sinda daw hpe chyaru shatlit hte rau wa sa ya ai. Dai wa singning ka gun ai wa gaw, mayu nta du yang, baili baila kating kadang rai dau yin nna lit n shayu hkraw ai, lit gun ai wa, a ka law, mi hka rap ai ten hta shinglang akawk la nna machyi nang law, bumlung su nna labawp bawp lau a law, nam tawk ten sumpwi ju ju nang law, a ka, nga nna sharu chye ma ai. Shaloi lit shayu la na wa gaw, a ga ga, kaw lahpa, maw maw maw, shinglang tsi u, ju shaw na samyit mung nang gaw, mashi kaba na htaw mang lap mung lawm sa, ngu tsun nna, nhtu nungba langai hte lap ajap jaw na re. Lit shayu la na, dai gaw hkinjawng wa, hkinjawng shabrang, shing n rai, dumsa shabrang, nyan hte hpyi ai ga re ai da. Hkinjawng shabrai shi lu ang ai wa du shan lu ra ai, shi lu ang ai du shan gaw wa singting ka hta lawm masai. Dai na ten hta wa singting kanawng ja, shing n rai wa singting ja htaw utang nga nna, hkuja hku gumhpraw shing n rai nba yan bang ai hpe chye lu ai. Ndai gaw wa singting sa ai lam rai sai re. Dama ni wa singting sa ai hpang, mayu ni mung dama nta de rapdaw wa bye na rai nga ai. Dama ni gaw rapdaw bye na yan dung na lahkum kasha lahkawng san da na, lahpaw sap nna, chyaru gawm lahkawng hte mai hpa lama ma, shing n rai namsi ntsin hpalap hte muk hpe lahkum a shawng na lahpaw hta tawn da ya na, lahpaw sap kata kaw gumhpraw lap ajap makoi bang da na, rapdaw bye ai yan gaw nup nnan a kaji kawa kahpu daw ai ni rai ra ai. Rapdaw bye ai yan shang wa yang, dama nta na ni hte ningte hkat ai lam galaw chye ma ai. Dai lam hpe laksan shaleng dan na, kaji kawa, shing n rai kawa wa gaw, la nnan a shawng na lahkum hta dung na, bai maga, nup nnan a shawng hta gaw kahpu wa dung na, asak kung ai wa gaw la nnan a shawng hta, nun ai wa gaw nup nnan a shawng hta dung na rai nga ai. Shing rai, asak kung ai wa la nnan hpe ning ngu tsun wu ai. Nye shu, nye hkri e, anhte a kashu kasha gaw, anhte mayu dinghku kata sharin jahpan chyalu gaw rai sai re. Rai timung, ra rawng ai lam ni law law nga na nhten, du hprut ai lam nga wa ai shaloi, htawng htawng hta hta ga ja hte n rai, ga ngwi ga pyaw hte sharin u, ta dat ai, n-gun dat ai, ladat hkum dat, atsawm sha shapri shanem nna lahku u, mi nang numsan ai shaloi tsun ai ga dum u, nawng hpe mung ra, nga hpe mung ra ai, nga nit dai re. Dinghku a baw gaw la ni re, la a baw gaw Hkristu re hpe dum u. Magam myit hte lanu lahku na matu, ngai n ji n tsa wa lajin laroi dat nngai, ngu nna tsun na rai nga ai. Bai la nnan wa, chyeju kaba sai, nang yu ji wa, katsa wa, lajin laroi ai ga hpe galoi mung manu shadan nna hkan sa na nngai. Bai kahpu wa, nye a kajan e, jinghku latsa e shadun ai kaw dung, myi man shapa ya nit dai, mayat kanu tai, sut kanu tai nna nga nit, nnu hpe marit ai ten hta nmoi hpe yu u, nwa hpe marit ai ten hta ngu hpe yu u, nna ni hpe marit ai ten hta nning ni hpe yu u, nhpu nnau ni hpe marit yang, nrat ni hpe yu u, tinang myit hkum shadang, makyin jinghku roi sai bawp a hpe lanu lahku di nga yaw, nup nnan, chyeju kaba sai, hpu ba, shing n rai wa ba, ngu nna tsun na rai nga ai. Dai hpang rapdaw bye nhtu ap na, shan hpe hkalum ai malu masha lusha sha let, lahpaw a kata na makoi da ai kumhpa hpe sari mi anga masawp tam la na, grai yak ai hku n mai bang da ya ai. Shan wa ai chyinghka lam hta, sut gun ai ni, ja gun ai ni e, sut jaw mi law, ja jaw mi law, nga nna shingdang da chye ma ai. Shan mung lap ajap shaw ya na, maw maw, ja jaw made ga, gumhpraw jaw made ga, nga tsun nna pru wa ma ai. Ndai gaw rapdaw bye ai shaloi galaw sa ra ai htunghking lailen ni rai nga ai. Shing rai matut na kumhpang hta nup nnan hpe shalai ai lam a lachyum hpe bai yu ga nga yang, kumhpang hta hpa rai num nnan hpe sha shalai a i, majun nga mali ai. Moi, nlung kya ai prat hta, shinggyim shadang sha hte baren numraw 10 sha yan, sumtsaw kamung dup hkat ma ai da. Baren numraw gaw grai tsawm ai da. Rai tim, hka masing, lapu masing, grai manam ai da. Hpa hte arut tim n mat ai da. Lani mi hta shinggyim lasha wa gaw shi hpe kumhpang pang kaw lai woi wu ai da. Shaloi, dai numsha a lapu sep ni hkawng mat wa ai, masing mung mat mat wa nna, rau galawn masum lu masai da. Moi ginru ginsa la ni, mali hku majoi du, mali lungpu majoi htingnu e rawng ai ten, shingra wa kumja yan madai ma hprawng nga a kasha ninggawn shawa nang gaw, dinggun du, Chyauhpa hte numlang soi na a kasha dinggun jabang ngu ai baren 10 hpe lu wu ai da. Dai shaloi mung, baren masing mat hkra, kumhpang lap hte arut shatsai ya ai lam majun nga mali ai rai. Dai majaw, shi sha ni hpe sha mi na mahkawn prat masing raw sharun kau ya ai lachyum la nna, kumhpang shalai ai lam galaw ai rai ma ai da law. Kumhpang lai ai ten, rapdaw bye ai ten, kahpu kawa ni e shadum sharin ai ten ni hta num nnan ni hkrap ma ai. Dai gaw si tim, hkrung tim, shi a kahpu kawa ni hte shi kaw hka mat sai. Si ten hta tsu wawn ga n bung sai, hkrung ai ten hta mung kaga ga nga ra ai, nga nna yawn myi pri pru ai rai nga ai. Dai na ten, anhte yawng Madu Yesu Hkristu a gawp e hkungran poi hta mung rau lu dung sai, sumsing lamu mungdan mung bung nga ai. Dai gaw, dai na prat ban hta anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai laksan chyeju wu hpa rai nga ai law. Matut na rapdaw bye ai shaloi, ningte hkat ai lam ni hpe bai hpaji lam mai ai hpe dat hkaja la yu ga. Dama nta na ni, ya kanang kawn du ai ni rai myit dai, mayat kahtawng na du ai ni rai ga ai. Dama nta na ni, aw, mana kanang kaw yup, laja yang kaw yup ga ai. Dama nta na ni, kadai ni lawm, grai law ga ai, kaw htang, gam htang, ja gun, hpaga gun, latawng tu, nga kanu ni, ulawng ting dun hkawm ga ai. Dama nta ni, rai sa, shang wa marit, dumsu nga uloi ni mung ulawng de hkyawm, ja gumhpraw ni mung sutdek de shawm, nbang nban yawng hta tabak da ya mi, sha-ing da ya mi, sut kanu mayat kanu jahpum da ya mi law, rapdaw bye. Ai a, kaw htang gam htang ni e shu rai myit, dumsu nga kanu ni e hkyawm rai masit, ngu na rai nga ai. Dai hku tsun hkat ai hpang she shara la na rai nga ai. Anhte Jahpaw Wunpawng myu sha ni a mawn numla ai lam kaw na, kumhpang hta num nnan hpe shalai ai lam ni byin pru wa ai machye machyang ginlam ni hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Bawm hte kapaw chye ai majan ngam machyu pala ni a hpyen kaw na koi yen ga. Dai ni na aten hta anhte mungkan ga gaw bawm hte kapaw chye ai majan ngam machyu pala ni a majaw mung, mayang mahkak law law hkrum nga ai re. Bawm a majaw hkra sum dik ai mungdan ni hta munghpawm Myen mungdan mung lawm nga ai zawn, Jinghpaw mungdaw mung munghpawm Myen mungdan kaw na hkra sum dik ai mungdaw langai rai nga ai. Hpa mi rai timung, hkala nba byin yang, ma kaji ni gaw masha kaba ni hta grau nna lam shagu hta gawng kya ai hte hkra machyi nga ai re. Dai majaw, bawm a tsinyam hte hkala nba hkrum na kaw na koi yen lu na matu, ma brang hte seng bu tsun jahta da ai lam hpe ndai lamang hta hkam madat la yu ga. Hei, seng bu, kaja nga ai? Kaja ai le, Mabrang, nang gaw kaja nga ai? Kaja ai le. Dai ni anhte shanla ai bawm hte kapaw chye ai majan ngam machyu pala ni a lam gaw grai hkritsawng ra ai she rai nga ai. Rai nga ai, Mabrang, ndai bawm ni hpe hpri, hpun, kawa, plastik, kaga hpan ni hte mai galaw nga ai she rai nga ai i? Shi a nsam gaw law malawng sit ai, nam hkan sha ai, maw ai nsam ni nga ai dat le, shingra nsam hte bung hkra galaw da ai ga rai nga ai i? Dai sha n-ga, shanhte a hkrang sumla ni mung n bung ai, hkrang kaji kaba mung hkrum hkra nga ai, lata lahpan daram sha kaji mung nga ai, ga gaw mung lup makoi da mai ai, aten na wa yang, sam wa nna nsam galai shai wa tim, jam jau naw jaw mai ai, galoi aten hta rai tim, kabaw wa chye ai. Ya hte sha nam kata kaw hpun hta sa ai shaloi, dai baw hte bung ai hpe an lahkawng mu wa ai re le i? Tinang n chye n mu ga ai arung arai ni hpe n mai sa hkra ai, lama ma hte mung n mai kabai ai, ngu sara tsun dan ai, dai hku galaw yang kapaw wa chye ai da le? E le i, anyen dai makau gaw ginsup daw de n kapaw wa gaw, shaman chyeju she rai sai. Dai gaw Karai Kasang ra she rai nga ai. Lama na kapaw wa yang, makau kaw nga ai masha ni, dusan ni, hkala nba hkum ai zawn, si ai du hkra byin wa chye ai. Kaja wa nga yang, dai zawn re ai shara kaw gaw, sing hpe gim majaw da chye ai, nlung ni hpe sumpum da chye ai, nlung ni hpe gumding hkrang jahkrat da chye ai, masip hpe chyit chyai hkrang galaw da ai masha baw nra hkrang hte, nhpan kumda ai zawn re ai sadi jaw kumla ni nga ai re da. Rai timung, dai zawn re ai sadi jaw kumla hpe ngai n mu hkrup ai. Kalang lang dai zawn re ai masat kumla ni gaw, dai makau grup yin kaw nga ai masha ni a majaw shing n rai, du hkra ladaw a majaw mung hten mat chye ai da, anhte gara hku sadi ra na ta? Dai zawn re ai shara de sep kawp n mai shani sa ai, bai nna ndai lam hpe masha kaba ni hpe tsun dan ra. Dai sha n-ga, sep tsun da ai gaw, shatsang ra na zawn re ai shara ni hpe galoi mung yu maram let sadi maja ra ai da. Dai zawn re ai shara ni gaw, langai, hpyen gasat na matu hpyen la ni jai lang wa ai shara ni, lahkawng, tawng kau da sai, shing n rai, hten mat ai mare kahtawng ni, masum, mahkrai, hka gingkau hte hkyingkau makau grup yin ni, mali, hka mai lu ai shara ni, manga, hten daw sai lam kaji lam kaba ni, kru, majan byin lai wa ai, shing n rai, hpyen ni jai lang ai, lam ni a lam nten hte lam makau shara ni rai nga ai. Re, dai gaw jaw nga ai, dai lam ni hpe sadi nga ga, an lahkawng sha n-ga kaga ni hpe mung sadi jaw ai gaw, hkala nba n hkrum hkra, karum ai tai nga ai. Bai nna, tinang n du gra ai shara de hkawm sa yang, gara lam gaw n hkrit n tsang ra ai sha, mai hkawm n mai hkawm hpe chye na matu, dai ginra kaw nga ai masha ni hpe galoi mung san sagawn ra nga ai. Grai jaw sa, hkala nba n hkrum hkra koi yan lu na matu, galoi mung n mai malap ai, anhte si ya tsun da ahkyak dik ai ni gaw, langai, shatsang ra na zawn re ai shara ni hpe san san nga u. Lahkawng, tinang n chye ai arung arai ni hpe galoi hkum sa hka u. Masum, tinang n chye ai arung arai ni hpe mu hkup yang, masha kaba ni hpe sa tsun dan u da. Mabrang e, ndai lam ni yawng gaw grai ahkyak ai re ai majaw, anhte yawng hkan sa ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ndai lamang hpe Myanmar Humanitarian Fund kaw na madi shadaw ai rai nna, KBC, People in Need hte Humanity and Inclusion uhpu uhpawng ni hku nna jawm shabaw ai lam rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.